1946 inunngorpunga Uummannami inunngorsimavunga kisianni niaqornani kuisillunga. Taamanikkut 1946-mi. Taava niaqornani meeraasinnarlunga inuusuttuaraasinnarlungalu Uummannamut nuussimavunga. Ilinniariartorlunga tamaanga. Tassa immaqa siullermik oqaluttualaanngualaarakku niaqornani qanoq inuunerput taamanikkut. Taamani maskiinaqanngikkallarmat suut tamarmik ajornarluinnarallarmata ipuinnarluta suut tamaasa piniartarsimavugut meeraagallarattali qeeraarniarluta, qaleralinniarluta, aammalu iqalussuarniarluta, tamakkua tamaasa aqqusaartarsimavugut nuannersumik aamma sapinngisatsinnik ikioqutaaniarsaraluta aamma immaqa isigisatsinnik taamaappugut, angajoqqaatta iliuusaa uagut aamma malersukaaginnarunaratsigu taamanikkut. Tassa inuusuttuaanngulerlunga tassa 12, 13 missaani ukioqarlunga, nukara 10 missaani ukiulik. Tassa iqalussuarniartarpugut ipuinnarluta nuannersorujussuarmik aamma tassa taanna kisianni tassa nassilluni assorujussuaq ilungersunarpoq soorunami ipuinnartukassaagatta imaannaanngitsumik, taanna anigorniarsarisarparput. Taava tassa ilaanni iqalussuarpassuit tikiukkutsigit, toorummik toqusarsinnarlugit kalillugit aallaruttarpugut niaqornata tungaanut. Taavalu sipileqaamik niaqornani taamanikkut tassa tamakkua atortuassaatinnguit qujanartumik peqalaarami taamani. Amoriarlugit, ameerlugit nerpiilu tunillugu, nerpia kiilumut 5 øre. Tigua kiilumut 30 øre. Iqalussuup amia 4 kroner mikineq, tullia 4 kroner 50, angineq 5 kroner. Tassa eqqaamalluarpakka taakkua. Oorimik takusanngilagut uagut taamanikkut anaanama taakku isumagisarpai oorinut tunngasut. Ataataga taamanikkut sanaartortarami, ataataga sannarissorsuugami Uummannamut sanaartortarami aasarsuaq tamaat peqartannginnami. Uagut tassa taamatut ingerlaarnikuuvugut. Taavalu iqalussuit nerpissuit aamma tunereerutsigit kiilumut 5 ørellu aamma nammineq iliorarlugit tamaasa tassa taamani taamaappoq. Illaarsipallaarluta nigitsiartoqqittarpugut. Nigitsipallakkatta aamma tassa aataarniutsit immaqa 100 meterit missaaniippoq ataaseq. Taamaattoq 12, 13 siaartarpugut ullaakkut amuagassagut tassa. Taamani inuuvugut. Taavalu angerlaatigalugu niaqornata avataata uninngalertorutta mitersuit qattaartaalerpata tassa marlunnguaq ilaanni seqqorama tassa unnummut ingaassagut naammatserusuagut tassa. Taamanikkut inuuvugut taamatut nuannersumik. Taava tassa inuusuttuaranngorpunga, inuusuttuaranngoratta aftenskolemi atuartaratta. Aftenskolemi atuarluta kisitsisinik Rasmus Petersen niuertoruseq taanna imaattoq ilinniartitsisoralugu. Taamaalluni oqarpoq januaarip naggataani: Misilissavassi taamanikkut atuartartut, aftenskolemi atuartartut 20 sinneqartarput, 25 missaaniittarput immaqa soqutigisaqarami assorujuk niaqornani tamakkuninnga. Oqarpoq pitsaaneq aqagu pisiniarfimmi suliartussooq. Taamani oqarami. Misilikkamitigut, misilikkamitigut taava misissuarmi oqarpoq: Tamarmik kukkusimapput, Jaakup kisimi kukkusimanngilaq. Taava oqarpoq ullaakkut arfineq-pingasunut tassa suliartussaavutit. Tassa taamaalillunga angusivunga. Taava aallartippunga. Taavalu aasaleriarmat juunip pingajuani Uummannamut pivunga aamma tassa Nissaa naatsorsuutigalugu tamaanga. Uummannamiippunga. Uummannami ukiilaariarlunga sulillunga taava ungdomsskolemi atuariartorpunga. Taamanikkut misiligutaasut 80-it Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Massakkut suli ilarpassui attaveqarfigisarpakka ukiut 50-it angorisineeraluaraat qujanartumik. Taamanikkut nuannersumik atuaqatigiippugut. Taavalu uteriarama tassa pisiniarfimmi suleqqiinnalerpunga taavalu lærerkontraktilerlunga tassa aallartippunga. Taava ukiut pingasut ilinniartuueriarlunga handelsskolertarlunga Ikastimi. Ikastimi handelsskolertarpunga taamanikkut. Nuannerpoq aamma inuusuttorpassuulluta, kalaalerpassuulluta nuannersumik atuaqatigiittaratta. Aammalu sunngiffitsinni immitsinnut sammerulaartarluta nuannersumik arsaalluta, arsaallu kujataamiut avannaamiullu arsallaraangatta illuatungaani arnartuut avannaamiut, illuatungaani arnartaat kujataamiut illersuisugut. Tassa nuannequtaasarpoq aamma taamani inuuneq. Ikastimiilluta. Taava tassa angerlarsinnarlunga atuariartoqqikkama aamma Ikastimut handelseksameneqariartorlunga eqqarsalerpunga naamik ila Uummannami taamanikkut illuliorfigeqqasaajunnaarami Uummannaq tamatuma nalaani. Taava tassa inissaqanngilanga nammineerlunga, taamaattumik inissarsiortaaraluarama ajornavimmat. Aperigaminnga nunaqarfinnut alluutsuppaa Kangaamiut, Kangaatsiaq, taakku arlaannik pisiniarfinni pisortanngorsinnaasunga. Tassa akuersaaginnarpunga, Kangaamiut misiliinnarlugu imaattorpunga. Kangaamiut tassa akuersuuvoq, ajunngilaq. Kangaamiut tikilluarpunga illussannguaq kusanaq nutaannguaq nuanneq ajornaqaaq. Tassa ukiut marluk Kangaamiuniippunga taavalu tassa aappartaariarama Kangaamiormiamik panipput angajulleq Kangaamiuni inunngorpoq Elisabeth. Taava ukiut marluk qaangiummata Niaqornani niuertorusinngorpunga. Taava Niaqorniippugut nuannersumik aamma ukiut tallimat Uliunannguakkut Suffinnguarlu Niaqornani aamma inunngorput. Taavalu ukiut tallimat qaangiummata Qaarsunut nuuppugut. Qaarsuni aamma ukiut 15 sinnerlugit Qaarsuniippugut. Nuannersumik aamma. Tassa taamatut ingerlaarnikuuvugut taavalu Uummannamut nuulluta 93-imi maanga Uummannamut. Taava tassa tamaat tikikkattali tassa una illunnguaq pissarsiarigatsigu suli illugivarput. Assigiinngitsunik tamaat pigama suliffeqartarnikuuvunga aamma. Jagtbetjentiunikuuvunga aamma ukiut tallimat. Taavalu eqqartuussivimmi aamma, suli massakkut eqqartuussivimmi sulisarpunga. Kisianni tassa 2003-mili puisit samiit tigoraallunga aallartinnikuuvunga. Suli massakkut ingerlavunga. Taamanikkut puisit samerpassuaqartarami. Massakkut aalisarneq annertusinermut annerusumik. Aamma immaqa silaannaap allanngoriartornera malugisimagamikku puiserpassuarunikuugami. Taamani assorujussuaq iluaraluarpoq massakkut annikitsuinnarnik tigoraasarpunga puisit samiit, soorunami piareersimaannarpunga. Suli massakkut tassa taamatut ingerlavunga. Eqqartuussivimmilu ullut tamaasa annikitsunnguamik aamma suliaqartarlunga retsbetjentitut takanani. Tassa taamatut ingerlarusaarpugut massakkumut. Assigiinngitsunik aamma sammisaqartarlunga soorlu peqatigiiffikujuit assigiinngitsut ingerlattarpakka, ingerlatseqataaffigisarpakka aammalu ilaa siulittaasuuffigalugit ilaallu siulersuisuni ilaaffigalugit. Ilagiit sinniisaanni tassa ukiorpaalussuanngorpakka aamma siulittaasuullunga maani Uummannami. Taava aamma skolebestyrelse taanna sivisunerpaajugunarpoq. Angajullequtiga taamanikkut atualermat Qaarsuni qinigassanngortikkama qinigaagama tassa taamanili qinersisarnerit tamaviisa qinigaajuarlunga ullumimut tikillugu kiisa anguara. Allaat ukiut 36 ingerlaginnartumik tunuarniarsarisaraluarpunga kisianni imaluunniit qinersisoqarnialaarlugu taamaatinniarlugu oqartaraluarpunga. Kisianni imaattortarami. Amigarput, amigarput ilaanni tassa ilanngutiinnassiugaassi tassa. Kisianni aamma ajunngilaq, uanga ajorinngilara aamma. Tamanna soqutigisariaqarpara aamma immikkut tamanna. Pisariaqarami, pinngitsoorani atuartitaaneq malinnaaffigisariaqarami ajunngitsumik aammalu. Ajunngitsumik ingerlasoqassappat atuartitaaneq pingaartorujussuugami siunissami. Angajoqqaat ilarpassuisa soqutigivallaartannginnamikku atuarfik. Soqutiginerusariaqaraluarpaat aammalu. Ittoornanngilaq atuarfik, suleqatissaruna angajoqqaaninngaanniit. Aamma illuatungaani aamma taamatut. Kisianni tassa angajoqqaarpassuit aggersarneqaruni ikittoqaleraangat kisimi takkuttaramik. Taavalu ajornartorsiutit taakkuujuartarlutik ajoraluartumik. Meeqqat atuarnera sapinngisamik angajoqqaavisa malinnaaffigisariaqarpaat. Assersuutigiinnarlugu uannut assersuutigilaaruma. Angajullequtiga atualermat paasivakka tiimiliarit taamanikkut Qaarsuni, tiimiliarit arfinillit annerusumik ilisimasaqarpallaarunanngitsut. Soorlu taamani oqarusunnanngikkaluarpoq kisianni soorunami perorsaanermi immaqa soorunami ilisimasaqarput. Taava seminariami atuarsimasoq utoqqaq ataaseq. Taava asuli pinnguaasaannapajullutik piumanermat pimmatami, nalunngisannguani unnuit tamakkianngikkaluarlugit allalaartarlunga qallunaatut nalunngisannguakka allakkukkit, tuluttut nalunngisannguakka allakkukkit, matematikkimi allalaarukkit, unnuit tamaasaanngikkaluartut. Ilinniartilaarlugu nuannaakuttuussua taava tullimmik aamma ima ingerlateqqissuaa ilinniartillugit qatanngutini. Taanna iluaqutaasimagunarpoq uanga taanna taamatut nalilertarpara. Taamaattumik meeqqakka angusarissaarput aamma. Niviarsiaataqarami arfinillit taakku nukarlinnguaq kisimi innarluuteqalaarami taakkua tallimat tassa ilinniarnertuunngortarput. Aamma angusarissaartarnikuupput taavalu massakkut atorfigissaarput. Qujanartumik imminut napatipput. Tassa atuartitaaneq pinngitsoorani sapinngisamik ingerlattariaqarami. Taavalu aamma taamanikkut atuarfitsialak peruttulermat uagut tassa siuttuunikuuvugut taamanikkut angajoqqaaninngaanniit uagut. Pingaarutilerujussuugaluarpoq ingerlalluaqqinnissaa taassuma. Massakkut oqallisaasorujussuuvoq kisianni tassa sapinngisamik ajunngitsumik ingerlasariaqarpoq. Taamanikkut peqatigiiffiliorniarluta imaluunniit kattuffiliorniarluta isumaqatigiikkaluarpugut, siunnersuutiginikuuakka taamanikkut taamaattoqassasoq. Kisianni Kujataamiut Qeqqamiullu tiguaat aallartisarniarlugu taamatut. Kisianni tuttaqaqqinnatsit massakkut. Isumaqarpunga massakkut immaqa taanna angajoqqaat peqatigiiffii kattuffiilu aallartittariaqalersut taava immaqa nukittunerussagaluarput aamma soqutiginninneq immaqa annertunerulissagaluarpoq. Taama isumaqartarpunga. Alloriartariaqaratta sapinngisamik massakkut. Soorunami ukiorpassuit qaangiunneranni siuariartorpugut, kisianni suli ilinniagassaqaraagut aammalu suli suliassaqarpugut assorujuk aamma. Angajoqqaat atuarfillu sapinngisamik imminnut suleqatigilluartariaqarput. Taamaakkuni aatsaat meeraat ajunnginnerusumik angusaqartassapput. Taava aamma massakkut meerartaajaartoqartarnermut ilaatigut tassa suli ilinniariarnatik ilaat meerartaartaramik. Uanga isumaga naapertorlugu ilinniaqqaarallarlutik ilinniareerunik meerartaartorumaarput. Tassa taanna uanga assorujuk kissaatigisarpara annertuumik oqaluunngikkaluarlunga. Aamma kisianni perorsaaneq atuartunut anginernut samfundslærer atuartitsissutigineqarnerani immaqa tassani aamma perorsaaneq ilinniartariaqarpaa. Ilarpassuvimmi immaqa ukiorparujussuunngitsut qaangiuppata tassa meerartaartussaapput. Taava meeqqatik qanoq iliorsinnaanerinut aallaqqaammulli piginnaasaqareertariaqarami meeraq perorsassagaanni. Aallartinnerlioraangami sinnera pitsaanerusanngilaq. Aallartilluartoq sunaluunniit pitsaanerusumik angusaqarfiusarpoq. Aana ukkusissaq. Ukkusissaninngaanniit pissarsiarisara. Taava marmorinnguamik nipititsivigalugu. Taanna ila. Taamatut. Taamaattuupput. Taava iverutinnguit aamma tassa tamakkua. Aamma makkua soorlu. Aamma marmorimik sanaat taava aamma uluarinnguit aamma iverutinnguit ajukua ila. Tassa taamaapput. Assigiinngitsukujuupput. Ila allaanerulaartut ila. Nammineq piumasattaannguanik asuli sanalunniaruttarpunga. Taava aamma una ukkusissaq. Taava una qisuk manngertoq. Qanormaa taasarpaat, palisanter ila. Taava una ukkusissaavoq, taava Uummannaq assiliinnarlugu. Tassa taamatut iluseqapajuttoq Ban Ki-moonip taanna generalsekretærersuaq, FN-ip generalsekretærersuata pissarsiarinikuuaa aamma sanaara taamaattoq Uumminngarnit anginerulaartoq. Taanna Amerikamiippoq. Aamma ukiorpaalunngorpakka maanga tikissimatsiaannarlunga 93-imi maanga pigama. Maanga ukiut 20-nngulerpakka massakkut. Ilagisinnisaannik aamma ilaallunga. Taava siulittaasup tunuariarmat. Taava siulittaasunngorpakka ukiorpaalunngorpakka aamma ukiut maanga qulit sinigatsiarpakka siulittaasuullunga. Suleqatigilluarpugut ilagisinnisaannik aamma. Ajoriinnagassaanngilaq akeqanngitsumik suligaluarluta, kajumeqatigiittarpugut oqaluffik pitsaanngortinniarsaralugu ingerlapparput massakkut. Ukiut 80 anartarfeqarsimanngitsut kisianni anartarfilerparput massakkut, tassa massakkut inaarsarpaat anartarfilersornera. Assigiinngitsunik suliaqartarpugut aamma erinarsoqatigiit suleqatigilluartarpagut sapaassuarni aamma suleqatigisaqaagut. Aamma iliveqarfik, nakkutigisatta ilagivaat, iliveqarfissaaleqivugut suli tassa, noqasuppugut suli, iliveqarfimmik annerusumik pitsaanerusumik ujarlerluta. Soorunami nassaartaraluarpugut kisianni akisusarami aamma suut tamarmik sanaartugassat. Imaannaanngilaarpoq aamma manna qaarsuinnangajaagami imaannaanngitsortaqarnermut. Kisianni tassa suleqatigiinnerput ilagiit sinniisaanni aammalu palasi ajoqillu suleqatigiinnerani massakkumut ajorpallaanngitsumik ingerlassasut oqaatigisinnaavara. Atuarfitsialak ilaasoorilaarpoq massakkut. Atuarfitsialak siunertaa. Taakku rapportimi saqqummertarput qanittumi. Ilaatigut allaaserineqarpoq soorlu ilinniartitsisut paasisimanngikkaat siunertavia atuarfitsialak. Illit angajoqqaatut soorlu aamma nalunngilara peqataassutit ilaa aallartinniarmat. Sooruna taakkutisartaa taamatut sooruna ilinniartitsisut paasisimanngikkaat? Immaqa soqutiginninnerat annikippallaarsimavoq. Immaqaluunniit pissusissatoqqat atorniaannarsimanerpaat taamaasimasinnaavoq. Atuarfitsialak siunertaqarpoq. Imatullu ingerlasoqaruni pitsaanerusumik ingerlasoqassasoq. Kisianni una angajoqqaallu pisortallu ilinniartitsisullu immaqa imminnut ungasippallaaqigami imminnut immersoqatigiinnissaaraluat qatagiinnartarami. Taamaattumik una tamakkua nukillaaffigivallaarigut. Pitsaanerussagaluarpoq. Pitsaanerulissooq aatsaat iluamik imminnut tikillutik, oqaloqatigiillutik, meerarsi ilissi qanoq ilinniartitsisarpisiuk, meerarsi ullaakkut sutortittarpisiuk, soorlu tamakkuninnga apeqqutinnguanik imminnut immersoqatigiissinnaapput angajoqqaat aamma. Aamma ilinniartitsisut tamarmik siunertaqarlutik imminnut oqaloqatigiillutik taavalu taamaalilluni aatsaat assigiinnerusumik meeqqat peroriartoqatigiissapput. Soorunami massakkut imannak isikkoqarami ilaa pitsaasorujussuugaluarput kisianni ilaa malinnaapalaaginnarlutik ilaallu aamma akornsersuisuusarlutik taamaattoqartarami. Sumiluunniit taanna takussaasarpoq. Kisianni sapinngisamik angajoqqaat suleqataalluarpata pisortallu ilinniartitsisullu ittuuganagit oqaloqatigisinnaallugit ajunngitsumik siunertaq suut tamaasa meeqqamut tunngasut tamaasa eqqartorlugit taava pitsaanerusumik angusaqariartuaassuugut. Kisianni ilaa uanga kalaallit torersagaavugut tunuarsimartussanngorluta. Imaattoq taamatut oqaatigisinnaavarput. Aamma angajoqqaat imminut taava tupinnassanngillat ilaa tunuarsimartuugunik, arlaatigut ajornartorsiuteqartoqarpat. Imaluunniit naammagittallutik. Atuarfiit avataatigut ingerlattarlugit. Taava illit angajoqqaaqatitit massakkut aataajuvutit. Atuartunut, atuartut. Angajoqqaajusut arlaatigut qanoq siunnersorsinnaavigit atuarfimmi naammagigisaqarami qanoq iliortassasoq? Atuarfimmi naammagigisaqarunik saaffiginnissapput ittoornartoqanngilaq. Aamma anguniagassaavoq taanna. Uagut perorsagaanerput nipaarsaarlugu ila uagut kalaallit siuligut nipaqanngitsuugamik inuit piniartuugamimmi. Oqaluttuarissuullutik pigaluarunik pisaqarsinnaannginnamik iluamik. Taamaammat una uagut siuligut malikkigut ilaatigut kisianni massakkut ammariartorneq ingerlavoq. Aamma taamaattariaqarpoq. Massakkut inuit pikkorissiartorput aamma nipangersimaannartueruppoq. Taanna aqqut ajunngilluinnarpoq. Qallunaat taanna perorsagassaassiat soorunami kalaallit perorsagassaassatoqaat ilanngullugu. Kalaallit ukua perorsagassaassiat naapertuilluartorujorujorujussuaq. Taanna soorunami pinngitsoorneqarsinnaanngilaq ilannguttariaqarpoq sumiluunniit tamani aamma. Uagut kalaallit inuunerput ajunngitsumik ingerlatisagatsigu kusanartorujussuarmik kinguneqartarpoq. Massakkumut atorfilippassuit kalaallit issunik qammalinnguaninngaanniit ilai perortut massakkumut takussaapput. Siuariartornerput sukkavoq, sukkasoorujussuuvoq. Qallunaat ukiuni 200 missaani anguniarsimasaat uagut immaqa oqarutta ukiut 40 missaannaani anguagut. Ilaa angulerpagut, ilaa angusareerpagut. Malunnartumik. Taanna uanga misissoqatigisinnaagara taama oqassaguma. Isumaqarpunga taama ingerlasoqartoq.